20:20 kuNhlangulwana kusihlwa ngoLwesithathu la kuMzansi Wethu Channel 163. Nina benkosi manginibingelele nginamukele obheke nje nanku umhlahlo wakho wesimo sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa nakusasa. Siqala kwisifundazwe sethu sakhona laphana ngempela Eastern Cape eMonti izobe imboze ngamafu amazoshisa phakathi kwakhe u-12 no-15. Sisekhona Eastern Cape koGqeberha nakhona izobe imboze ngamafu amazoshisa phakathi kwakhe u-9 no-15. Mbukeli okhona kusasa laphana endaweni eziko-Free State Bloemfontein mankusho kugcwele umlomo uthi belilihle licwathile izulu ngamazokushisa phakathi kwakhe u-3 no-16. Sisekhona laphana e-Free State Sasolburg mbukeli uzobe lilihle licwathile ngamazokushisa phakathi kwakhe u-6 no-19. Kanti masingena la eGauteng Johannesburg mbukeli uzobe lilihle licwathile ngamazokushisa phakathi kwakhe u-8 no-17. Sisekhona la eGauteng koVereeniging nakhona uzobe lilihle licwathile ngamazokushisa phakathi kwakhe u-5 no-19. Kanti mbukeli wami omuhle nongimthandayo ulapha KwaZulu Natal eThekwini namaphethelo kunemkhizo ozoyilindela amazokushisa phakathi kwakhe u-14 no-18. Kanti makukhona laphana eMgungundlovu nakhona-ke izobe limboze ngamafu izulu amazokushisa phakathi kwakhe u-7 no-15. Sihlabela phambili sibheka nje laphana eLimpopo Phalaborwa bukele makusho ogcwala umlomo usuke limboze ngamafu izulu amazokushisa phakathi kwakhe u-15 no-19. Sekhona eLimpopo koPhulukwane mbukele nakhona uyazi ukuthi kusasa izobe lilihle licathile ngamazokushisa phakathi kwakhe u-8 no-19. Obheke nje makhona laphana eMpumalanga Mbombela izobe lilihle licathile nakhona izulu ngamazokushisa phakathi kwakhe u-8 no-20. Kanti makhona laphana esekhunda koPiet Retief mbukele makusho ogcwala umlomo ukuthi nakhona izobe lilihle licathile izulu ngamazokushisa phakathi kwakhe u-4 no-18. Kanti-ke makhona laphana eMahikeng ko-North West mbukele kusasa lindele lizobe lilihle licathile izulu ngamazokushisa phakathi kwakhe u-8 no-23. Anguye u-9 no-21 makhona laphana ko-Rustenburg lihle licwathile izulu kulezo zindawo. Obheke nje makhona laphana Northern Cape Kimberley lizobe lilihle licwathile izulu ngamazokushisa phakathi kwakhe u-6 naye laphana u-18. Obheke nje amazokushisa phakathi kwakhe u-9 no-23 makhona laphana ko-Upington naphana ko-Northern Cape lihle licwathile izulu kulezo zindawo. Obheke Western Cape mbukeli ko-Cape Town koZwelisha lihle licwathile izulu ngamazokushisa phakathi kwakhe u-10 no-17. Sayibamba sayivala sithi ngqi sibheka laphana ko-George ko-Springbok ko-Cavina lihle licwathile izulu ngamazokushisa phakathi kwakhe u-9 no-15. Kanti-ke mbukeli mangikusho ogcwala umlomo ukuthi bewulowo umhlahlo wakho wesimo sezulu wanamhlanje nakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya nkosithela umusa.